Nou pa kapav gagne lor tou bann fron. Si le gouvernman pe pran bann desizion, pe tir tax lor sertin kiksoz, pe liberaliz bann inportasion, se ki nou pe gagne dan lot sans, kot nou prodwi, nou bann lezot prodwi ki nou pe exporte, pe rant dan lezot pei avek mem fasilite. Bon, vi lasitiasion, nou bizin kone nou, kouma nou pou adapte nou, ler nou pe koz lartizana, ler nou pe koz bann dimoun ki pe fer bann kiksoz avek zot lame, ki pe prodwir bann kiksoz. Ler nou koz linportasion, ler nou koz bann soulenie ki pe vini, ki inporte, nou pe koz bann kiksoz ki pe fer par masinn, par mas, de Lasinn ou de Thailand ou de bann pei sid-aziatik. A bann kou derizwar. Nou, nou bann artizan, nou bizin konn adapte nou. Nou pe vann de lartizana, nou bizin konn met le valer azoute a nou bann prodwi, parski nou bizin kone prodwir bann kiksoz ki nou pe fer avek nou lame, e nou bizin konn fer le marketing de sa bann prodwi la. Nou bizin fer dimoun realize ki sa bann prodwi la, ler zot pe aste li, mem si li pli ser, li ena laswer enn dimoun ladan. Ena enn travay ki fer avek boukou damour. Se pa enn masinn ki fer sa. Se enn lame dimoun ki fer sa. Nou bizin kone ki ler nou pou vann sa bann prodwi la, kouma nou prezant li, dan ki packaging nou prezant li, kouma nou fer pou nou atir enn touris avek enn prodwi. Nou pa pe fer enn prodwi. Ler nou fer enn prodwi, nou bizin met bann etiket, nou bizin rakont bann ti zistwar. Ena tou enn travay a fer lor la. E sa, mo promet zot ki nou, a la SMEDA, nou pou fer bann resers. Nou pou fer bann travay e avek lakolaborasion de tou bann artizan de Moris, nou espere, nou ena enn vizion. Nou kone kot nou pe ale. Nou kone ki le problem. Pou trouv enn solision, ou bizin idantifie le problem. Le problem, nou pe koumans idantifie li. Enn fwa ki nou idantifie le problem, mo sir nou pou trouv lasolision. Nou ena le problem bann magazin, nou kone ki le problem ete dan bann magazin, kifer nou pe gagn problem, me nou pe fer nou maximum. Ler nou get bann sif, nou trouve ki dan marse de lartizana a Moris, ar bann artizan, la SMEDA pe ed pou vann apepre 10 % bann prodwi ki prodwir par bann artizan, pe pas par traver bann magazin ek bann soz de, bann demars de la SMEDA. Atraver bann lotel, atraver nou magazin aerport, nou pe vann apepre 10 % de laprodiksion dez artizan de Moris. Nou pou ogmant sa poursantaz la, nou pou ed le maximum, me nou dimann osi lakooperasion, lakonpreansion e ladaptasion de tou bann artizan. Fode zot osi, zot realize ki lemond pe evolie, ki zot bizin evolie, zot bizin sanze, zot bizin adapte zot a bann nouvel donn. Zot pa kapav asize, dir, "Ayo, bannla pe inporte, ki nou pou fer?" Non, la lager papa. Nou trouv bann nouvo solision pou nou kapav ogmant nou lavant, pou nou kapav ogmant kalite nou prodwi, pou nou kapav resanz lorizinalite nou bann prodwi e amenn nou a enn nivo kot nou pou kapav fer sa 1 milion, 1,2 milion touris ki pe vinn dan Moris la, vinn rekonet ki ena enn artizan tipik morisien e ena enn prodwi tipik morisien ki apar dan Moris, li pa pou gagn li okenn par. Mersi pou zot atansion. Voilà le pourquoi de cette rencontre. Après sa konsta ki mwa mo'nn fer depi de mwa, depi de semenn, depi de mwa deza. Li bon ki nou kone par definision, ke se swa l'UNESCO, ke se swa Labank Mondial, kouma zot definir lartizana, seki nou apel handicraft an angle. Se seki ena boukou travay fe me. Me avek lamodernizasion, finn ena bann lekipman leze ki nou kapav servi. Me touzour sa eleman de travay a me la, li reste sa. E se sa ki demann enn tipe bann skill, enn tipe bann talan de nou bann kamarad artizan. E ki li inik, parski kan ou fer li ek lame, li inik sa. E osi, lot laspe, se ki sak pei, li ena so katalog de prodwi artizanal ki li prodwir. Boukou dan nou finn vizit bann diferan pei, e a sak fwa kan zot pas, oublions les villes, les cités, ainsi de suite, bann shopping mall, me mem kan zot pas dan laeropor, zot pou trouve ki bann prodwi ki sa pei la li ofer, li ena boukou plis tre a so tradision, a kiltir de sa pei la. E se sa ki lartizana reprezante a Lil Moris. E nou pa mank li sa isi a Lil Moris. E se sa ki mo pe dir, ki nou bizin repanse. Nou bizin repans lartizana morisien, ki al avek tradision sa pei la, ki al avek kiltir sa pei la. Enn kiltir morisien, e ankor plis nou ris, parski nou enn pei kot ena plizier kominote. E se sa larises, ki ena enn kiltir, plirikiltir, ki nou kapav adopte pou le bien de sa sekter de lartizana. Donk, se sa ki nou pe bizin panse. Kan ou realize osi listwar, tradision, nou ti ena dite, karo dite zordi ki pe disparet, nou ti ena plantasion taba, disik, kann a sik, ki de zour an zour pe diminie, ki nou kapav revaloriz li dan lartizana morisien. Je ne sais pas, petet bann foto, bann frame, lezot bann prodwi ki zot bann exper, zot kapav apel li. Dodo li la, t-shirt nou fer, nou fer lezot bann prodwi kouma maket de bato, bann fashion jewellery nou fer, nou fer bann seramik, basketry, bann ti plato, bann ti panie. Me nou kapav al odela de sa gam restrin lor ki nou finn travay. E se sa ki nou bizin panse. Ena boukou difikilte ki finn enimere par Misie Joseph e dan le konsta ki Misie Manga finn prezante. Donk, nou pou bizin travay darasepie, tou lemonn met latet ansam pou nou kapav prezant enn gam de prodwi, revaloriz sa sekter la e ofer an mem tan, ofrir a bann touris, 1 milion de touris ki vini sak ane, bann prodwi de kalite ki kanmem kan li retourne, li pou fer rapel so plas ki li ti vizite, le pei ki li ti vizite. A finn fer mwa kone ki ena apepre 750 antreprener, bann artizan ki pe opere. Sa se le sif ki finn remet mwa. Me inn osi fer mwa kone ki malerezman, 90 % de bann prodwi ki pe vande avek bann touris, se bann prodwi inporte. E an term de valer, ena 200 milion roupi de prodwi artizanal ki nou pe inporte, ki tre, tre move. Donk, se sa ki mo pe dir, nou pou bizin amenn nouvo design, nouvo konsep de packaging e osi enn branding ki nou pou bizin fer. Se vre, ena enn problem de marse. Nou bizin idantifie tou bann lie kot bann touris ale. Mwa, mo kone ki ena Vieux Pont, par exanp, Orge laba. Ena marsan, me selman ena marsan konfitir, marsan ananas, marsan konkonb e marsan ankor mang plise. Alor ki ena touris pe vini laba. Malerezman. Abe sa, se enn plas kot toultan ena touris. E Chamarel, nou kapav koz Grand Bassin, me nou gete ki manier kot nou kapav ralie kiltir, respe pou bann lie, me osi ofrir bann prodwi de kalite, bann prodwi artizanal a bann touris san fer gran zefor. Me se bann pwin ki nou bizin explore. Mo pa pou dir osi deza gagne, nou bizin lager, e lor la, nou kapav pran kouma minister. Le packaging, mo dir, e la, mo pa ti dan pei lasemenn dernier, vandredi, dan kabine, prezant enn papie dan lekel le minis de Finans e osi mo minister pe vinn avek seki nou apel Development Certificate. Enn sertifika de devlopman ki kan enn antreprener pou gagn li, li rezerve pa tou dimoun sa, pa tou sekter sa, a kelke sekter la, a kelke sekter selman. Ki kan enn artizan, enn antreprener plito, li gagn sa Development Certificate la, be li donn li drwa a bann fasilite fiskal e finansier. Parmi, pandan 8 bann ane, li kapav pa pou pey tax, li fer profi. E ant ot, li pou ena enn loan ki li kapav pran avek MauBank a enn to dintere de ant 3.5 a 4%, mem pa 4%, li ant 3.5, 3.7%. Loan ki li kapav pran avek enn moratwar. E sa, mo dir ou, ki li rezerve a selman kelke aktivite ki nou fer. E mo ena plezir pou dir ou ki le sekter handicraft, artizana, ki form parti dan sa ti lalis ki nou ena li deza. E sa nou finn met nou pwa, mo minister finn met le pwa pou ki sa sekter artizanal la, li form parti dan sa ti lalis rezerve la. Donk nou finn fer seki bizin fer pou reponn a Misie Joseph, ki nou pe donn bann fasilite fiskal, me osi bann fasilite de loan, de pre ki pou avanse. Donk, pou dir ki mwa kom minis e mo minister, nou deza ena enn regar brake lor sa sekter la pou tir li dan sa problem ki zot ete. Evidaman, ena lalwa ki nou pa kapav kontourne, nou pa kapav anpes bann prodwi rantre, bann prodwi artizanal. Me tou n'est pas perdu. Nou pou bizin gete dan ki manier nou kapav blok bann inportasion, parski zot finn bizin kone mem later set kouler nou pe amenn depi deor, dan tib la. Later set kouler nou pe amenn depi deor. Be, si ou pa kapav anpes li vini, me bizin donn enn otantisite. Alor la, nou kapav dir ki li pa otantik. Me se sa ki nou bizin explore, sa mekanism avek lekel nou kapav dir ki sa finn fabrike e li fo, li fake. E se sa ki nou bizin travay lor enn institision ki kapav, on dirait, sertifie sa prodwi la. Me tousala nou bizin fer li ansam avek zot. Ena bann design ki nou bizin gete, ena bann quality control ki nou bizin gete, ena osi training ki nou pou bizin gete. Alor, mo ti fer enn vizit an Inn, an mision lasemenn dernier, mo finn ena bann kontak avek bann designers, avek bann craftsmen, avek le minister de ce pays. Be, zot dispoze pou anvway nou bann dimoun, bann master craftsmen. E nou mision pou kontigne, pa neseserman ki nou pou fer letour di mond, non. Me nou pou kontigne koz avek lezot bann pei. Par exanp, Madagascar, zot ena bann bon artizan ki konn koup dibwa, travay dibwa, e zot bizin sirman kone sa bann madam ki parfwa vini, bann Malgash ki vini vande bann prodwi de kalite top. Kan ou get sa bann prodwi an bwa, e osi bann difil ki zot finn travay, bann nap, ainsi de suite, me ou pou get ki kantite avanse, bann la zot avanse, zot bien skill, zot ena talan pou fer, me si nou pou koz avek sa bann pei la, gouvernman a gouvernman, kapav deleg bann dimoun pou antrenn nou bann dimoun, me sa osi nou pou fer. E nou pou bizin inovasion e diversifikasion de lezot bann prodwi, kouma nou dir. Fode pa nou kantonn nou dan bann poskar, t-shirt, dodo, later set kouler, me ena pa mal de soz ki revaloriz nou kiltir, ki revaloriz tradision ki sa pei la finn ena, sertenn manier ki nou kapav met Lil Moris lor map ankor plis, parski se sa ki touris bizin. Evidaman, enn prodwi artizanal, ki swa enn prodwi dekoratif, ou met li pandan lor enn mir, ou get li toultan, me osi enn prodwi ditilite, ou kapav servi li sa. Par exanp, enn can opener, enn can opener oubien enn debouswar, se bann prodwi artizanal ki nou kapav bizin fer. Donk, nou bizin repans sa sekter la, kouma mo pe dir, avek bann nouvo prodwi ki an mem tan li dekoratif, me an mem tan ou kapav servi li osi. E mo finn ekout ankor enn fwa, mo pe dir ki li pa pou tro fasil pou nou kapav reamenn bann non, me plito aksion ki konte. Enn non lor papie pa ve dir gran zafer, se aksion ki konte. Nou ena bann skim ki pou vini la. Mo'nn dir zot an gran lign ki manier nou pou donn bann fasilite a bann artizan. E Mo finn ekout osi, an se ki konsern le duty free, se vre, dan tou laeropor, ena bann shelf, ena bann prodwi ki rezerve a bann departing tourist, bann touris ki pe retourn dan zot bann pei, e sak pei met boukou, boukou lanfaz lor sa, e ki pa zis ki li vann prodwi la, me sa prodwi la, li d'une telle qualité, li telman appealing ki kan sa touris la, li al deor, me kan so kamarad trouv li, li fer li lanvi vinn revizit nou pei. Li fer lot dimoun revinn dan pei, oubien vinn dan pei, enn dimoun ki zame vini. Donk, li servi sa prodwi la mem, li vinn enn prodwi de marketing pou Lil Moris, pou le pei, e otan pou dir ki nou bien bizin met dan laeropor bann prodwi ki nou bann kamarad artizan pe fabrike isi. Mo pa pou tro long, mo ti bizin enn kontak, se premie fwa ki mo ena enn kontak avek bann kamarad artizan isi, me mo pe rasir zot ki enn sekter ki malad, nou pa pou les li kouma li ete, nou bizin amenn bann remed, e la mo finn deside toutswit, kan mo ekout zot, ki nou pou met enn komite, enn Local Handicraft Steering Committee au sein de mo minister. Au sein de mo minister, e ki pou prezide par mo Deputy Permanent Secretary, Madam Padarat ki la. E lerla, nou pou konstitie sa komite la. Evidaman, pou ena bann reprezantan de bann artizan lor la. Pou ena, mo pou gete si lezot bann minister kapav deleg bann reprezantan, kouma si Duty Free kapav deleg enn reprezantan, si minister di Tourism kapav deleg enn reprezantan, si minister de Lindistri kapav deleg enn reprezantan pou koumans travay lor enn plan daksion ki kapav remont sa sekter la, redonn konfians sa sekter la, pou kapav amenn prodwi de kalite dan sa sekter la, pou nou kapav ogmant lavant dan sa sekter la, pou nou kapav met bann plan de training, hein, de skill craftsmanship. Si nou kapav amenn dimoun depi deor, e nou bizin gete dan ki sekter nou pou bizin li, amenn bann nouvo prodwi, bann nouvo tem, kouma mo dir taler la, disik, dite, tabak, met kavadi, met bogadi, met Shivratri, met Pak, anfin, Pak selebre partou, me trouv kelke soz ki sa pei la ena, oubien enn sinbioz de tou sa bann fet ki nou selebre isi a Lil Moris. Nou ena bann krater, kouma Trou Cerf, Trou Kanaka, nou ena Later Set Kouler, nou ena Gran Basin, nou ena bann montagn, nou ena Peter Grove. Remet an valer, petet ena li lor postkart, petet li inprime lor enn bout sifon, me gete dan ki manier kapav revaloriz li, e kouma misie Mangoa ti pe dir, amenn valer azoute. E sa larzan ki zot gagn anplis, pou rant dan zot pos. E se sa ki bizin fer zordi avek modernizasion. Anmemtan, li modern, me anmemtan, li ena tradision e kiltir dan bann prodwi ki nou mete la. Donk, lapel ki mo pe fer, se ki pa perdi hope, pa perdi lespwar, gard lespwar. Si ou pou ed noumem, si ou pou anvi ki nou grandi, ki nou vinn enn sekter tre solid, dinamik, nou pou bizin travay ansam, kolabore. Mo pa dir ki zot kritike, me zot inn fer enn konsta. Li pe renwizan, ou pa renwizan ditou mem, me apartir la, koumans bouze e ofrir a bann touris e osi o pep morisien enn bann prodwi artizanal de kalite e de valer. E se sa ki mo lapel. Donk, se enn premie kontak ki nou finn fer zordi, me sertennman se pa le dernie. Donk, le komite pou dibout e nou pou pran kontak avek bann lasosiasion ki ena, e tre vit, anou trous lamans e remet nou o travay. Mersi. Nou remersie le minis ki finn rasir nou, ki finn donn nou enn lide de tou bann scheme ki pe vini.